Massakkut ullumikkut pingasuunngorneruvoq. Nalunaaqutaq ataaseq qaangilaarpa? Aap, marlunngoriartoq. Marlunngoriartorpoq. Umiarsuarmi aallartissanngorpunga neriullunga Nuummi uploaderisinnaassallunga. Poortugassi kingulliit poortornialerpagut, naluara tusaasinnaanerisi akisuaninngorsimasoq inerput. Imaqanngingaarami. Aallartuulerluni. Takoqqilereerpassi. Det er snart. Pikkuna. Ileqqorsaq. Erinisuttarunarpoq aallartoqassagaangat arlaat uanga Siivaluunniit. Nanna umiarsuaq. Sisamanut aallartussagaluartoq kiisa tallimat qeqqarpoq. Nalunaartoqaranilu umiarsuaq kinguaattoortoq. Naluarpulluunniit suli tikissimanersoq. Maani Qaqortumi massakkut privatimik biilerpunga naggammik. Uteqqikkuma biileerutereersimasussaassaanga. Scooterertalissuunga. Scooterertalissuunga. Nii, mistalaja aggerpoq. Nii, umiarsuaq suli tikissimanngilaq. Ila, ila. Aallaliuman. Aallartuulerluni. Uatta aallaliu. Nuummut uteqqiliu. Avannamut illit qiujartulerpit? Uanga eskimoojugama qiunavianngilanga. Aa, sallaq inuiugama. Eskimoojoqqunngivittatsinngalugit Periscoperaangat. Eskimoojuneraraluaqaaq. Inunnilu tamanna qiiatunersaallutik. Bye. Narsanuan. Taakku Arianas. Massakkut Narsamiippugut oqareernittut. Silanuan. Hej. Massakkut Paamiuniippugut. Paamiut anorlilaarpoq. Naluara nipera ersarinnersoq. Suli kialaarpoq. Ajunngitsorujuk, kisianni anoranillu. silamiikkama aappaluttuinnaavoq. Ippassarluunniit vloggerpianngilanga inoqatigisakka tamarmik qilattaasarami. Qilattaarrattorsuugatta, qilattagara uanngaanneersoq aallarpunga. Massuma nalaaniittoq aallarpunga, massakkut killippoq. Ima angilaartukullaagami sivisulaarniartaa aajuku alersersualiarinikuusakka. Taava massakkut qilattaarraterujuunnguaq ingerlaarujoorpugut nuann. Aliannaariartorlunga. Massakkut ataasinngoriilaarpoq. Nuummiikkatta, Nuummiikkatta, nerrikkatta. Kammalaatikka ilangerujoorakkit, taavalu tallimaqeqqat iterlugit aamma sininnaveernikuullugit sinnattupilungaarami illarnikuunermi issiaqatikka illarnartorujuugamik. Immaqa taava sinnattupilussuarlunga sineqqinnaviivillunga imaat pinikuullunga. Taava immaqa overtrætserlunga sinitallakkama iteqqikkama, umiarsuaq aalasorujorujoq ima eqiissutigalugu siniffii imaattoq kuffertillu aalarpaluttaaramik. Taava massakkut aquanukarlunga immiussiartarpunga siniffinni oqalunniaruma kikkut tamarmik itertissagunarakkit. Qilattaarsuarnikuuvunga aamma. Taava massakkut aalasorujuugama. Nalugiga qanoq takutissanerlugu aalanera. Massakkut Maniitsup tungaanut ingerlaarpugut. Uunga killippoq, naluara qanoq ersarinnerutissinnaanerlugu. Qujangiinnarlu. Umiarsuaq inuutiviusallu massakkut kiserrama eqeersimaartartaagunarpunga. Massakkut unnuaqeqqalerpoq. See, ataatsinni tanna pingasut. Ataatakkunni pulaarsimaakuttuaraallunga kollegianut aatsaat iseqqippunga. Kollegiara nuannerpasittorujussuuvoq. Imaassinnaavoq qipimmik imaattumillu atukkarneqariarama iluaqutaarpoq. Taamaallaat makkukujuutikka eqqagassakujuillu eqqarukkit. Angalanera imatut immiussigaanngikkaluarlunga, qanormaa, qilattaanermik, qilattagara takutilaassuara qanoq isikkoqarnersoq eqqarsarlunga taanna pillugu iluamik immiussinngeriarama ulapputiginerugakku. Takutilaassuara sumut killinnersunga aamma takusinnaaniassaaq. Aajunalu massakkuugallartoq imannak isikkoqarpoq. Uanga arnaq angisuujulaariarama angilaarniarpoq. Kisianni naqqa naammassikannilereerpoq. Tali tassaanut ingerlaajartuaarpunga. Qujanaq isiginnaarsinnaagassi, ajunngitsunnguuniarisi, takoqqiliivippugut. Eqqaamallugu malinnaaniarina, Sisimiuni ingaatsiartussaavunga, taamaammat pisussat assigiinngitsut pissanganaannarput. Abonnertoorniariuk ajunngikkina, takoqqiliivik. Bye.